Дойкуд олу доккха вуй, Дала даржа лакхавоккхийла. Цо аьлла бах: ахь мах лакхара лелабахь, боцуш болу мах буй, иза а боккхуш, ахь мах лакхара лелабахь, наха эш буьтуш, шортта ахча хир ду хьан аьлла. Ахь мах юкъара лелабахь, хьайна а зе ца деш, нахана а зе ца деш, ахь юкъара лелабахь, шортта беркат хир ду хьан. Муха хета? Шортта ахча хир ду, но цунах беркат хир дац. Ахь юкъара лелабахь, ахча хир ду хьуна, йоцу ахчанах беркат хир ду хьуна. ТӀаккха оцу беркато и ахча кхин а шортта хир ду хьан. Масала, хуьлий, шортта ахча доьхкина ахь цхьа хӀумангахь, хӀун эцна ца хууш. Ула ас оцу ахчанах дан мукъана хӀун дийр те бохуш. Аса кӀезиг-мезиг ахча ду хьан кира, цунах шортта хӀума дина хуьлу-кх. Хаалахь, иза беркате ахча хилий, а важа беркат доцуш ахча хилий. Иштта хӀума ду. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьокъехь иштта: «Ин садакъа ва байяна», и мах беш волу ши стаг вуй аьлла, и ши бакълехь, ва байяна, дерриг цу шимма билгал а даккхахь, «Бурика лахума фи байъихима», йоьхка-эцарехь беркат хир ду цу шинна аьлла. А если цу шиммо, ва ин катама, цу шиммо хьулдахь, цу шиммо эш боттахь, йоьхка-эцарехь хӀун хир ду аьлча, «мухьикъат баракатухума», беркат дӀадоккхур ду цу шинна аьлла. Иштта чӀогӀа ду. Кхечу хьадисехь деана, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Иннал тужжар», аьлла цо, и совдегар еш болу нах барий аьлла, йоьхка-эцар лелош болу нах. «ЮбӀасу йовмал къиямати», къематдийнахь уьш гӀовттор бу бах Дала. «Фуджжара», шена Ӏеса а болуш. Аллаху акбар. «Илла ман иттакъаллаха ва барра ва садакъ». Делах кхоьруш хилларг вуй, шен йоьхка-эцарехь, и воцург. Нийса мах беш хилларг вуй, и воцург. Нийса мах беш боцуш, нах хьеха а беш, Делах а ца кхоьруш, наха эхь а ца хеташ, и йоьхка-эцар лелийна болу нах бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь юбӀасу, уьш гӀовттор бу бах, кхетий хьо, фуджжара, Далла Ӏеса бу аьлла, фуджжараш бу уьш, Далла Ӏеса хилла нах бу аьлла, шайн цӀе йолуш. Дала лардойла вай. Дала къинхетам бойла вайх.